We got this. Go. Yeah. Ndi bomo. Bomo ita mudadza Mr. One in a Million. Right here, Bomo Entertainment, Bomo Photographic Studio. Ri khou shutha. Ho vha upfi ndi songo shutha ndi songo gera mavhudzi. Ho vha upfi ndi songo shutha hu na fene. So fuck it, ri khou shutha. Biography ya Bomo. Zwone zwino ndo to lindela khau. Ndi ene ono ngera da na dzi ndebvu songo dzi vhona musi ndi khou tonga mufunzi wa kereke ya tshigubu. Ri ofisini afha ḓo vha sumbedza. Ri ofisini hafhanoni Bomo Photographic Studio. Hu shuthiwa hafha dzi phiki dza blind. Phiki dza blind hafha Venḓa dzi bva hanefha. So artist nnzhi dzi fodiwa hanefha. Colbert Mukwevho na CRG o fara vhuswa. Then hu khou ṱoḓa u ḽiwa. Ndi vhone mandigea aḽa zwithu mani. Tshi vuliswa hani itshi? Ṋama, ṋama ya nguluvhe yo kheṱhaho kana vha ḓo dudedza nga mini thi ḓivhi. Hoyu ndi muroho, ndi muroho wa mini hoyu? Mutshaini. Hoyu ndi muroho wa mutshaini u nga binsi ya na zwezwo zwe zwa sheliwa. Ndi ḽi rasta ndi ḽa muroho thi ḽi ṋama. Oh nda kha ḓi amba uri artist nnzhi dzi a ḓa dzi tshi fodiwa da Khakhathi, Vho Bundu, Vho Colbert, Shaflas, ndi nnyi muṅwe? Artist nnzhi na dza gospel. Na vhakwevho vha Jerusalema na vho mulimisi vhoṱhe vhane na vha ḓivha. Vhoṱhe vhane na vha ḓivha. No ri vho mrepa vhanzhi vhoṱhe vha fodiwa da dziphiki dza blind so we the best. So ṋamusi ḓo vha ri khou ni na nṋe tshiṱikini blind until ndi tshi fodiwa. Later on ndi khou ya gym and then nda dovha nda vha na tutorial class na thutha yanga. So hezwi ni sa vhoni ndi vha ndi khou ita ndi tshi vhala ri khou ḓa ri tshi ro lindela muṅwe tshi wana na cold drink. Na malume Colcat ro no ḓi mufoda na Prince KB. Yeah, na Prince KB, yeah, na lwangwa. So what else? Ndi vhathu vhanzhi so Bomo Entertainment i kha ḓi vha hone. Ri kha ḓi bvisa dzi hit, ri kha ḓi owner the game ngori ndi yashu yo thomiwa nga riṋe ahuna na zwiṅwe. So ahuna huṅwe hune na ḓo zwi pfha hone ngori a vha ṱoḓi u ni vhudza ngoho yori hip hop ya vheni yo thoma gai. So khou ni vhudza ngoho ṋamusi. Khou vhona.